Pan o'n i ar leoliad yn A&E yn un o ysbyta'r Gogledd y flwyddyn dwytha, mi ddoth yna hen ddynas bach i fewn un diwrnod. Doedd yna neb yn gwybod beth yn bod arni, oedd hi'n andros lethargic a doedd hi'm yn gallu egluro be oedd symptoma hi chwaith. Dwi'n cofio bod hi'n ddiwrnod ofnadwy o brysur ar y pryd a doedd yna un meddyg oedd yn gallu siarad Cymraeg ar y ward chwaith. Felly pan eisiau siarad efo'r meddyg oedd yn gofal y claf yma gofyn o beth sy'n mynd ymlaen, mi eglurodd hi fod y claf yn andros o confused a bod y meddyg ddim wir yn gwybod beth yn bod arni o gwbl. Felly mi ofynnodd i fi o ti isio mynd i drio cael bach o sgwrs efo i weld os gei di unrhyw sens allan ohoni. Felly mi eisiau at y claf ac unwaith nes i ddechrau siarad Cymraeg efo mi oleuodd ei gwynab hi fyny a nes i lwyddo gael lot o'r hanes meddygol oedd angen er mwyn gallu helpu i benderfynu pa gam nesaf angen ei cymryd yn ei gofal hi. Felly ar ddiwedd dydd doedd y claf 'ma ddim yn confused, oedd hi jyst angen gallu egluro'r symptoma drwy gyfrwng ei mamiaith.